Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Y asina mes, pueblo, bonochi. Un bia mas danki pa permiti nos drenta den boso cas. Prohibi pa lubida. Prome di october 2013. Awe tambe un programa specialmente prepara pa boso, pero un dia grandi. Awe, Dia Internacional di Hende Grandi. Un dia cu na 1990, december 14, Asamblea General di Nacionnan Uni a vota pa dia prome di october ta the International Day of Older Persons. Anto esaki awe ta wordo celebra rond mundo, aproba door di Asamblea General di Nacionnan Uni, riba un 14 di december 1990. Y for di meinta nos ta dunando atencion na hende grandinan y awe un hende di 92 aña, señor Bochi Danche, tambe riba su dia di hende grandi a firma pa e reforma. El a pidi nos cariñosamente pa nos bishita su cas y colecta su firma tambe, y nos mirando e dia asina grandi awe pa nos hendenan grandi, nos a bisa no tin momento mas husto cu awe, Dia Internacional di Hendenan Grandi, nos duna atencion na nos hende grandinan. Y a traves di e bishita awe, pero tambe nos mensahe di Movemento Futuro Kòrsou y tambe boso lider Gerrit Francisco Schotte y tur e miembronan di parlamento, di fraccion di MFK y nos membresia den su totalidad, nos organisacion den nos totalidad, ta manda un saludo caluroso na tur nos hende grandinan aki na Kòrsou ku awe ta celebra Dia di Hende Grandi, Dia Internacional di Hendenan Grandi. Y e ta un dia festivo pa lanta y concientisa, lanta y concientisa issuesnan cu ta afecta hende grandinan, manera abuso di hende grandinan, pero tambe senescence. Senescence ta e tur e malesanan cu na un dado momento hende grandi por experiencia door di nan envejecimiento biologico. Awe ta dia di duna atencion special na awareness, concientisacion di abuso di hende grandinan, issuesnan rondó di hende grandinan, den e caso aki abuso di hende grandinan y tambe locual nan ta yama senescence, e envejecimiento biologico di hende grandinan, cu ta malesanan specifico cu hende grandinan na un dado momento, na un bepaalde edad, ta cuminsa sufri di dje. Dus un cordial saludo tambe na señora Giselle Coffie, cu ta un di esnan cu den Fundacion di Hende Grandinan ta duna henter aña hopi atencion na nos hende grandinan. Un saludo for di studionan di Prohibí pa Lubidá y un mihó Kòrsou ta posibel. Y awe tur esnan cu a duna atencion na nan welo, na nan wela, na nan sernan kerí cu a yega na edad grandi cu awe ta celebra e Dia Internacional di Hende Grandi. Pero tambe un saludo fraternal na henter e cuerpo policial di Kòrsou cu awe ta celebra un aña mas di existencia. 1 di october 2013, Dia Internacional di Hende Grandinan, pero tambe dia cu nos cuerpo policial di Kòrsou ta celebra un aña mas di existencia. Saludo na tur e polisnan uniforma y no uniforma cu ta duna nan aporte p'e desaroyo duradero di nos dushi isla Kòrsou. Pabien. riba boso dia. Na tur e sindikatonan tambe ku ta mantené nan miembresia durante henter aña tambe bibu pa tur lokual ta e trabounan ku nan ta hasi. NAPB, sap, saludo na nan tur, selebrando awe e dia tambe di Kuerpo Polisial di Kòrsou. Awe un programa specialmente prepara tambe, pero laga nos pasa un rato pa nos puntonan di contacto, sinku diesocho, bintikuater, sinkuenta i ocho, pa e mensahenan di texto, 518, 24, 58, nos BB Pin, 265, FB, 17B, nos BB Pin di MFK, 265, FB, 17B. Aki nan bo por ping nos durante e programa, puntonan ku ta wòrdu atendé, nos ta lesa tambe bo mensahenan durante henter siman, puntonan ku ta relevante, tin ora ta wòrdu meegenomen den e proseso tambe di Prohibí pa Lubidá. Mensahenan ku ta drenta tambe, denunsia, petishonnan, tur tipo di mensahe ku ta drenta via di nos BB Pen di MFK, 265 FB 17B. Nos adrès elektróniko, info@mfk.an, info@mfk.an. Por sigui nos via di nos kanal di MFK, ku ya kaba ta live. Bo ta bai na ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Pegá na otro. Mi ta ripití, ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Òf bo ta bai na nos kuentanan di Facebook, facebook.com/SchotteGerrit. Òf bo ta bai na facebook.com/MovementuFuturoKòrsou. Pegá na otro. Ora bo drenta riba nos kuentanan di Facebook, bo ta weta e logo chikitu bèrdè ku ta bisa Live TV. Bo ta klik riba dje i bo ta sigui e programa aki tambe live. Nos kuenta di Twitter e ta Appelstart Gerrit Schotte. Nos ta tweet durante henter dia diferente mensahenan, komunikadonan, tur lokual ta wòrdu di tweet. Si bo ta sigui nos via di Twitter, outomátikamente bo ta keda na altura di tur e último desaroyonan. Ke men ku otro palabra, nos kuenta di Twitter, Appelstart Gerrit Schotte, pegá na otro. Instagram, tambe mesun kos, Appelstart Gerrit Schotte. Instagram, nos kuenta ta Appelstart Gerrit Schotte. I manera ta un kustumber kaba nos programa riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte i bo ta drenta den nos kanal kaminda bo ta haña nos programa kompletamente digital di upload. Pa esnan ku no skuch'ele awe live, por ripitiele, por skuch'ele pa promé bia i tambe esnan ku ke ripitiele obviamente atrabes di e kanal di YouTube riba MF, nos kanal di MFK riba YouTube, bo por sigui esaki tambe bibu. Esaki ahorita nos puntonan di kontakto pa ku nos programa Prohibí pa Lubidá. I awe 1 di òktober nos ke tira un lus bèk riba e evento ku nos tabata tin djarason siman pasá, 25 di sèptèmber 2013, Because Entertainment Center. Kaminda huntu ku pueblo nos a pasa un atardi anochi ameno. Kaminda na final di anochi nos a aprobá e resolushon nobo ku ta e teksto adaptá ku nos ta kolektando mas i mas firma tur dia di nobo. I pakiko? Pasobra un mihó Kòrsou ta posibel. I awe, despues di e evento 25 di sèptèmber 2013, siman pasá, nos tin despues di evento aki ku a tuma lugá Dòkter Anders Rufus McWilliam, ku a trese for di su punto di bista pakiko tin ku tuma lugá un reforma. Meester Anthony Eustatius, ku tambe for di su punto di bista e anochi aki a trese su pakiko tin ku bini un reforma. Reforma di kiko? Kambio di kiko? Tur lokual ta stroba abo di tin un mihó Kòrsou. Anto esaki tin di aber ku hòrtamentu di asiento, E tin di aber ku inestabilidat polítiko, e tin di aber ku e seriedat ku no tin, interes personal ku ta subi agenda di polítikonan i abo? Bo agenda? No. Prioridat di pueblo? Na momento ku esnan ku ta atkerí poder di formanan straño, na final di dia bo agenda no ta riba mesa. Awe wak nos ta biba tur dia di nobo ku e aktual gobièrnu e realidat di tin un gobièrnu ku bo no a vota p'e. Abo vota pa Asjes ta bo promé minister awe? Ayanan den bo kas, den bo famia, bosnan lo kontestá otro. Señora Jean Marie Francisca, abo a vota p'e? Ok. Señor Nelson Navarro, abo vota p'e? I asina bo tin ministernan sintá awe den e gabinete aktual ku abo no a vota p'e, pero sinembargo e ta tumando desishonnan den bo pais, den gobièrnu. Señor Ben Whiteman, abo a vota p'e? Atei. Tumando desishonnan, Florida den awa, hospital en kere na tereno di Amstel, e ke traele na otra banda. E tin un aña di retraso. Konstrukshon por tabata na kaminda, e lo a dura dos aña p'e ke ta kla. Bo tabata falta un aña awor aki pa konstrukshon di hospital ta kla pa nun dado momento e por drenta den uso pa pueblo di Kòrsou. Pero no, nan no gusta e adrès. Nan tabata ke otro tereno. I tur kos ta indiká ku e hospital ta bai sali dos bia mas karu pa wòrdu konstruí. I ta ken ta paga e preis pa e hospital mas karu traha? Gobièrnu? Ora gobièrnu paga, ken na final ta produsí plaka den kaha di gobièrnu? Abo tòg? Pagadó di belasting. Nos. Pueblo den su totalidat. Pero awe e tema prinsipal, reforma. Siman pasá djarason un teksto nobo, Resolushon di 25 di sèptèmber 2013. Dictum unu, Pueblo di Kòrsou ta urgi su 21 representantenan den su Parlamento pa enkaminá ku tur energia un proseso determiná pa kambia i adaptá su leinan di moda ku pueblo di Kòrsou, despues di elekshonnan liber i sekreto, lo por tin un gobièrnu ku ta refleho di eskoho di pueblo di Kòrsou pa kuater aña. Esei ta dictum unu. Dictum dos, Pueblo di Kòrsou ta sinti e nesesidat agudo pa enkaminá e proseso di reforma elektoral ku ta perkurá ku pueblo di Kòrsou por skohe direktamente tantu su representantenan den su parlamento komo su gobièrnu. Dictum dos. Dictum tres. Pueblo di Kòrsou ta deklará un rechaso rotundo na tur miembro di su parlamento ku ta distanshá su mes for di su partido polítiko i ku ta mantené e asiento ku e ta okupá den parlamento i asina destabilisá gobernashon di Kòrsou. Pueblo di Kòrsou ta urgí pa e reforma stòp e práktika ariba menshoná pasobra e ta un estorbo serio pa emansipashon di pueblo di Kòrsou. Esei tabata ta dictum tres. Dictum kuater, Pueblo di Kòrsou ta rechasá kategórikamente tur desishon ku ta destabilisá outonomia i e proseso di emansipashon di pueblo di Kòrsou. Esei tabata ta dictum kuater. I dictum sinku pa finalisá, nos ta firma ku determinashon i ku amor pa Kòrsou. I esaki tabata dictum sinku. Esaki ta e teksto nobo ku a wòrdu aprobá den sala di Because Entertainment Center siman pasá djarason i ku ta esaki ta e formulario, e teksto nobo ku ta drentando barionan, bario pa bario, persona pa persona, kas pa kas, kolektando nan firma. Kolektando nan sosten. Kolektando nan apoyo. Rechasando e sistema aktual ku nos tin ku no ta funshoná. I yamando bon biní na un reforma. Reforma di kiko? Reforma di tur lokual ku awe no ta permití un mihó Kòrsou ku sí ta posibel. Anto tur e leinan ku nos tin ku mishi kuné, leinan ku nos tin ku kambia pa trese stabilidat den gobernashon, pero tambe, mas importante, poder na pueblo. Nos ta e kita e poder for di esun ku ta pretendé di hòrta asiento. E no por kue e asiento mas bai kuné. Esei. Anto pretendé ku e sa kiko pueblo ke. No por mas den un reforma. Dia ku gobièrnu tin ku baha, nos ta bin ku un solushon den e reforma tambe pa abo pueblo ora ku un porsentahe respetá demokratiko den e pais aki, abo por disidí di pidi un gobièrnu p'e baha na su midterm, su medio término, atrabes di un referèndum revokatorio i abo ta yama elekshonnan antisipá. Klaru, reforma ta bai trese transparensha, pero na final di dia, poder na pueblo. I tur e leinan ku nos tin ku kambia pa duna abo pueblo e poder den bo man i ku asina bo voto tin un balor real, esei ta lokual reforma lo nifiká pa abo. I tur esnan ku awe ta kritikando reforma, nos ta hari di paden pasobra nos no a duna kontenido na e reforma ainda. Anto bo tin ku tende politikonan atversario awe den e gobièrnu aktual kritiká e reforma sin sa realmente kiko nan tin ku kritiká. Pasobra lokual nos ta hasiendo simplemente ta kolektando firma rechasando e sistema aktual. Nada otro. I ku tin ku bin un reforma. Kua reforma? Reforma na tur lokual ta impidí awe ku pueblo su voto tin un balor real. I esei ta lokual reforma ta bai nifiká, poder na pueblo. No poder na ladronnan di asiento. No poder na polítikonan, polítikonan ku ta wòrdu dirigí dor di gruponan di poder ku ta manipulá e poder di pueblo despues ke kai den man dje polítiko. Sí, pasobra ta esei ta sosodiendo awe. Gruponan, anto nan ta grita tur dia, Mafia, mafia, shonnan, na Kòrsou tin mafia. Asientonan ku ta haña balor i ta wòrdu pagá sèn pa nan move bai laga nan partido pa nan tin benefisio personal. Unda bai yegi tende un miembro di parlamento tin un kuenta na un chines di 37.000 florin? Ke a pasa? Di nochi pa meinta, despues di a forma koalishon, awoki bo tin disponibilidat di por bai 37.000 florin den kòrá sek un restaurant chines? Ha? Provance, bai yegi tende koi? Ha? Unda bai yegi tende koi? Ke a pasa e parlamentario? Di ripiente e tin fondo indifiní p'e disponé di dje ku e ta den kapasidat Pa por fia dje tantu sèn ei na kuminda i whisky bebé, anto na final di dia tin un saldo habrí pa paga dje montante nei? Awel ni ora e ta traha na e trabou promé e ta den kapasidat di por hasi esaki. Awor bo a bira parlamentario, bo a hòrta un asiento, anto diripiente bo por tin kuenta na un chines. Wow! Wow! Shownan, lokual nos a bin ta weta e último 12 lunanan no ta bai ta posibel mas despues di un reforma. Abo, abo komo pueblo, abo, tata di famia, abo, mama soltero lantando bo yunan, abo, wela, kriando por ta asta bo nietunan awe. Hibando nan, pushando pa nan avansá bai dilanti den bida. Abo ta bai tin e poder. E poder real tras di bo voto. Kaminda nos e polítikonan no por traishoná bo, pasobra nos ta bai duna bo tur e hèrmèntnan pa abo por definí i kontrolá na momento ku e polítiko ku bo a skohe ta faya di kumpli ku lokual t'e metanan di gobernashon ku a wòrdu proklamá den barionan na momento ku ta kore kampaña. Anto un pueblo disgustá, meimei di un término di kuater aña manera ta stipulá den nos areglo di estado, abo pueblo, den un mayoria ku un porsentahe, abo lo por manda un gobièrnu kas i yama un elekshon antisipá. No un buladó di waya, no un ladron di asiento, ku ta bende su asiento, ta kobra sèn, ta saka probecho finansiero for di e struktura polítiko pa saka bienestar personal, anto na final di dia pretendé ku un hòmber ku doshen voto por sa kiko un pueblo ke. Bosan tabata ke oumento di OB di seis pa nuebe por shento? Bosan tabata ke e lei di seguro médiko básiko ke gobièrnu aktual a pasa 23 di yanüari? Ha? E lei ku gabinete Asjes a pasa 23 di yanüari den Parlamento di Kòrsou? T'esei ta lokual bo tabata ke? Reformashonnan. Nos a introdusí djarason último e logo di Reforma. Nos a introdusí e wèpsait di Reforma, reformakòrsou punto com. Sí, reformakòrsou punto com. Subi riba dje. Bo por vota tambe digital. For di djarason bo por subi riba website di reformakòrsou punto com i vota digitalmente atrabes di un proseso ofisialisá. Change dòt org, mundialmente konosí komo un struktura pa kolektá firma pa prosesonan demokrátiko. I den e kaso aki, reforma ta parti di un desaroyo demokrátiko kaminda Movementu Reforma, kaminda tin diferente integrante, ya kaba sumando nan mes p'e proseso aki. Pueblo ku ta bezig ta join den barionan di Hundeberg, Santa Rosa, Brievengat. Djadumingu ei nos tabata den Seru Grandi, na kas di famia, sintá ku mas ku diesinku hende, kòmbersando, aktivando lidernan ku ta aktivá den barionan, kolektando firma pa Movementu Reforma. I shonnan, bosnan tur ta wèlkòm pa join e forsa aki ku lo tradusí demokrasia real pa pueblo di Kòrsou. Ta bo wèpsait reformakòrsou dòt kòm ta. Ta bo logo Reforma ta. Un mihó Kòrsou ta posibel shonnan. Kompatriotanan, nos ta den un proseso pa bo voto tin un balor real. Ta p'esei, awe, subi riba reformakòrsou dòt kòm. Abo ku por ta no hay un chèns ainda di firma e dokumento, bo por firma tambe digital. Reformakòrsou dòt kòm. I tambe nos tin un enkuesta. Bo ta subi riba gerritschotte dòt kòm, tin un logo na bo man links, vota! gerritschotte dòt kòm, na bo man links, vota! Tin un enkuesta, nos ta les'el un ratu pa bo san tin ki e pregunta ta, Reforma. Si mester cam si mester cambia nos sistema pa uno mas efectivo of no nos nos sistema actual ta bon bon. Abo tambe por vota trankilamente y obviamente riba reformacorsou dot com bo por eherce bo firma y duna sosten na rechaso total n'e sistema actual y bo sosten pa Movimento Reforma bay traha riba un pakete caminda un comision special huridico lo traha riba un pakete. di leinan ku ta bai wòrdu kambiá i tambe lokual tin pará aki den. Hm? Ate aki. Rapòrt di Transparency International ku na página 231 tin diferente rekomendashon i konklushonnan. Ata nan aki. Dokumentonan, un assessment nashonal ku a wòrdu hasi den henter nos aparato gubernamental, nos sektor privá tambe, nos sektor di prensa, kaminda reformanan tin ku tuma lugá. Por ehèmpel, un di e rekomendashonnan ta ku Kòrsou mester ratifiká lo mas pronto posibel e konvenshon, e resultado di e Konvenshon di Nashonnan Uní kontra di Korupshon, as a matter of urgency and develop an action plan to ensure implementation and compliance. Diferente rekomendashon ku Transparency International a saka mei 2013, el a wòrdu entregá na gobièrnu. Gobièrnu but'el riba un lachi. MFK a yama un reunion di Komishon Sentral pa tende di gobièrnu ki nan ta bai hasi ku e rapòrt aki. Pero mientrastanto nos ta sigui traha riba reforma. Un mihó Kòrsou ta posibel. I nos tabata ta na Seru Grandi manera mi tabata indiká aworati djadumingu, aktivando lidernan den barionan. Awe nos tabata den área di Otrabanda, nos a pasa na kas di Juan Ernesto Bòchi Dantje i tambe serka señora Delia Maria Obersi Dantje ku tambe a firma. I shonnan si, libremente. Yama Movementu Reforma, 461 0250 durante oranan di kantor, anto indiká ku bo tambe ke un reunion na bo kas. I esnan ku ta forma parti di e movementu, mi persona lo t'ei presente pa duna mas splikashon over di e reforma i de paso kolektá firma i laga bosan kla aktivá pa sigui snui den bario i kolektá firma i mas firma pa un reforma, shonnan. Un mihó Kòrsou ta posibel. I den wikènt nos tabata tambe na Aruba, manera bosan sa for di aña 2005 sosteniendo Movemento Electoral pa Pueblo, MEP. Nos tabata einan dunando nos parti, nos solidaridad. Den e caso aki cu nos partido ruman, cu den e caso aki ta MEP, y cu prome cu MFK a nace, ya caba tabata tin un relacion estrecho cu ex-lider di MEP, señor Nelson Oduber, y den e caso aki sosteniendo tambe señora Evelyn Wever-Croes, nan a sali for di eleccion cu un resultado di 700, nan no a gana eleccion, nan adversarionan politico, den e caso aki e gobierno actual, a haña un renovacion di nan voto pa sigui goberna y cu 13 asiento lo sigui haci esaki tambe. Nos a dal señor Mike Eman, Prome Minister di Aruba, un call, deseale tur exito, pero den e caso aki primordialmente na Aruba pa sostene nos partido ruman y manera den pasado señor Mike Eman tambe ta bini Corsou pa duna sosten na su partido cu e tin afiliacion cune akinanan cu ta di ex señora Emily de Jong Elhage, caminda na diferente ocasion no solamente Mike Eman pero tambe Balkenende, ex Prome Minister di Hulanda, a bini pa fundraisingnan di par bin duna sosten na nan partido cu nan tin nan relacion como partidonan ruman. Manera bosan sa, CDA cu par, CDA cu AVP, AVP cu par tin un relacion y nan ta sostene otro y ta tin diferente miembronan tambe di parlamento di e actual parlamento di Corsou y otro miembronan di partido politiconan akinan na Corsou, ex politiconan cu tambe ta tey ayanan na Aruba pa duna sosten, no na MEP, pero juist na AVP. Y den e caso aki nos tambe a cumpli cu nos parti, caminda nos a duna sosten na nos partido ruman, cu den e caso aki ta Movemento Electoral pa Pueblo. Tin hende a gusta, tin hende no a gusta, pero esey ta e hermandad cu tin entre partidonan cu tin e mesun ideologia politico pa cu nan organisacionnan y relacionnan cu nos ta mantene cayente, no obstante cu ba gana of ba perde. Nos si ta un cara nos tin. Ba perde of gana, nos no tey ora bo gana, anto ora bo perde nos ta sconde. Nos ta tey. Pero un biahando pa Aruba. Un situashon hopi ferfelu. Shownan. Anto mi ke tera un lus awe nochi, dia promé di òktober riba lokual ta susediendo. Nos sa kaba ku for di dia ku a abri Airport Internashonal Hato den su bachi nobo, esaki ta un di e elefante blankunan ku nos tin den nos pais. Nan ta bisa ku e airport tin un balor di 43 mion dòler, un supuesto taxatierapport. Pero promé ku nos bai na e e tema aki, laga nos pasa un di e teasersnan, un di e spotnan ku nos tin pasando na e momentonan aki na radio. Ami ta kansá di vota mes hombo, paso atrobe m'a tende ku nan ta bin ku minister nobo. Anto pa kolmo mi no a mir'é riba niun lista di niun partido. Kòrsou, nos pais mester di un reforma. Paso miéntras polítikonan por sigui manipulá ku nan asiento, lo no tin stabilidat pa un gobièrnu por traha trankil. Firma abo tambe pa Reforma paso un miho Kòrsou ta posibel. Si ta esaki reforme ta nifiká pa mi, name pa mi tambe firm'é. Korekto. I si ta esaki reforma ta nifiká, name mi tambe ta firm'é. I bèrdat, reformashonnan no tin espasio mas pa manipulashon ku asiento. No tin espasio mas pa un sistema ku no ta efektivo i ta kosta pueblo doló. No tin espasio mas pa inestabilidat di gobernashon. I ta p'esei awe un bia mas bo ta weta desishonnan ku gobièrnunan ta tuma. Wak e potrètnan ku nos ta bai upload n'e momentunan aki riba Facebook. Tuma nota seis or di meinta kon personal di un kompania ku ta hasi limpiesa na airport mester a hala awa ku a drenta praktikamente tapa tur but di check-in bali. Potretnan ku bo ta puntra bo mes ta kiko nos a konstruí. Un airport deplorabel. Sorry shonnan. Lekazje rònt su kurpa. Rònt su kurpa. Trapi elektróniko, e trapi ku ta move bai ariba ei, awa ta lèk. Straño ku e ta dañá kada bes to. Straño to. Paden den imigrashon, lèkazje den airport. Un bèrgwensa nashonal. Pero wak e potrètnan pa bo mes. Nos ta bezig ta upload nan n'e momentonan aki riba Facebook dot com slash Schotte Gerrit. Wak nan. Nan mester a trèg ku ku trèkternan hala awa pa pasaheronan por a tin akseso n'e check-in bali. Mester a buta bòrchi práktikamente tur kaminda. Wet floor. Magina bo. Bo ta yega airport bon por konfia, bafe riba bo outo, hala maleta, yega, sap! Slip. Ta bo rumbo pa hospital i no rumbo pa bo destinashon atrabes di kualke aerolínea ku lo bo a konektá kuné. I si, subi riba facebook dot com, wak e potrètnan pa bo mes. Un situashon grave. Un airport nobo. Claro, un airport cu a wordo inaugura shete aña pasa. Wak e airport di Aruba. Cuanto aña pasa nan a construye? E tin e tipo di situacion aki? No. Traha cu vision, traha cu un meta y e ta cumpliendo su meta. Airport di Sint Maarten. Wak e. Tambe a habri na aña 2006. Wak e cumpliendo su proposito, creciendo, cla traha pa crecimento den futuro. Nos tin ora ora tin e buelonan Ruta Atlantico, bo tin un colapso di reynan cu ta pega pafo, pasobra demasiado hende. Ke men calculo di. Kresementu aparentemente no a wòrdu kalkulá denter e airport aki. Pero wak, wak e potretnan aki, anto rekonosé si ta normal, no, no, nos ta traha nos kas nos mes. Ora nos traha nos kas, nos kas no ta yena ku awa. Awor nos a bai traha un airport, un airport nobo. Anto wak kiko ta pasa na momento ku awaseru kai. Henter e check-in bali, e ruimte di check-in bali shownan bou di awa. E señoranan aki ta tin trabou, trabou, trabou. Nan ta tin mas ku un ora i mei ta bezig ta hala awa pa kuida abo. Increibel. Nos airport. Decisionnan. Doma. Altera. Boso no ta corda Altera? Altera un tin mas. El a bende su aandelennan, el a bay caba. Altera. Boso no ta corda ta cua diputado a firma e doma? Boso no ta corda ta cua partido tabata goberna nos pais ora e bendito airport aki a wordo traha? Nombra nomber mi ta fluit. Sí, sí. Wak e borchi di e e caution pa bo no dal abou, anto bo san sa ta kua partido a tuma e desishonnan aki pa e airport ku nos tin para awe. Sí, e bendito doma. 30 aña di konseshon, altera, kobra tur e airport tax 30 aña largu, Anto nan a buta un airport ku ta tur dia nan ta bezig. Shon dia e airport a habri no ta tin un bali ku un hende ta kolekta sèn di airport tax. Despues nan a realisá ku ta asina tantu airport tax ta bai wòrdu kobrá no ku eigentlik hendenan ki mester tin un bali anto mashin pa hende swipe. Despues nan a traha e ruimte ayariba nan. Finalmente awor nan a realisá ku e ruimte ei tambe ta pega henter e fluho di tráfiko di hende ayariba. Por fin a bah'el e bin abou pa evitá ku bo tin e kolapso di hendenan pará den rei pa paga airport tax. Esaki ta ora bo traha un airport sin e vishon nesesario. Pero pueblo di Kòrsou ta pagando p'e. I ta p'esei nos ta bisa, nos sistema aktual no ta efektivo. Anto, òf for di breedte òf for di lengte, e ta kosta pueblo hopi sèn. Desishonnan mal tumá, e ta kosta abo hopi sèn. E feit ku bo no ta haña lokual bo tin mester den e tempu korto ku nan tin ku prepar'é, deliver bo e produkto, e feit ku nan duna bo e shete aña despues, el a kosta bo sèn. E ta kosta bo sèn. Nos no tin gobièrnunan ta dura, manera nos e reglo di estado ta bisa, un periodo di kuater aña. Paso tin manipulashon ku asiento. Tin hendenan ta distorshoná nos demokrasia pa interes personal. Anto asina nos por nombra mas hopi ehèmpel. Nos ta kompartí ku boso e potrètnan di e momento Dja webs meinta ora nos tabata saliendo pa Aruba, pasobra ta un berguensa nashonal yega seis or di meinta, sinku seis señora ta hala awa pa evita ku e pasahero ku yega ta hasi slip dal abou den porta di airport. Anto ku tur e konsekuenshanan ku esaki por trese kuné. Pero simplemente un zwembad den porta di airport. Un airport ku a wòrdu traha ku ni e awa di awaseru no ta keda pafó. Ta kiko nos a hasi, ha? Pero ta kiko nos komo pueblo a hasi pa meresé e tipo di desishonnan aki? Ha? Dikon nos un por a traha un airport manera nan a trah'é na Sint Maarten? Ha? Dikon nos un por a traha un monumento manera a wòrdu trahá na Aruba? Segun mi airport di Aruba tin diesinku aña kaba tòg? Mas ku diesinku aña. Pero ta ziter, awor aki nan ta bezig ta remodel'é den su aspekto eksistente, pero dunand'e un facelifting. Pero e ta sirbi su kousa. El a paga e invershon ku a wòrdu hasi diesinku aña pasá. Nos, akinan na Kòrsou, nos no ta tin ni benefisio di na momento ku e tabata nobo traha. Shonnan, no lubidá no, E imigrashon ta kuantu bia nan a kambia struktura. E personal di imigrashon ku ta tin ku traha den kalor. Ta despues nan a kòrda ku nan mester krea un ruimte ku airco pa e personal aki por traha i prosesá tur esnan ku ta saliendo e pais i ta pansa frontera i drenta airport. So ta esei e ta, grens, frontera. Anto tin un personal i nan ta bewak grens, imigrashon. Ora nan a traha airport kòrda bon kon e airport a traha. Un ta tin bali manera tin awe pa imigrashon ta gaande de weg, gaande weg nan a bin ta kambia e struktura. Ta manera ta prome bia den historia nos ta atendiendo ku un airport. Ya, me un koko buki di skol. Shownan, muchanan ta bai drenta den prome semester di proefwerkweek. Nan no tin buki. Su, un tin buki. Muchanan no tin buki na skol pa nan a prepará nan mes. Pero nada un pasa. No. Enseñansa liber, bon maneho, claro. No, ta enseñansa por nada. E yunan ta bayendo skol por nada. No por nada di gratis. Por nada. No tin buki, no tin pakiko di bai skol. Nan ta bayendo por nada. Anto tin examen awo, anto nan no tin buki pa prepara nan mes. Pero nada un pasa. Cos ta, cos ta bon bon. Shownan riba facebook dot com slash Schottegerrit bo ta weta e potretnan di nos airport existente. Aha, ta mane bou. Bou tambe tabata ta un fiasco. Un proyekto ku a kosta pueblo di Kòrsou shenti miyones di dòler. Ku awoki e profèser ku ta kana rònt pa kuenti enkuesta sivil ta trata na tapa. Miyonan start un enkuesta sivil mesora profèser Willems haña un tweede opdracht pa start un enkuesta sivil den Tayer Sosial Santa Marta mesora. Kaminda un minister a bai ku dos miembro di parlamento bai kambia tur slòt ku e laptop bai kuné. Bon ta doño dje kos ei. Ta un fundashon, un stichting. E stichting tin su bestuur ku su direksie. Bou di kua outoridat bo ta kue kos ku no ta kai bai bo? Un ta asina di ku den RDK a hasi kiko, den Aqualectra a hasi kiko. Bon, e minister di Aqualectra awe por yega ku e checkbook di Aqualectra ku ta wòrdu manehá dor di gerensha kuminsá saka chèk? No por tòg. Un minister no por drenta den tayer, Fundashon Tayer Sosial tampoko a hasi lokual. Mi Professor Willems tin ku start un enkuesta sivil den e parti aki tambe òf den Wegenfonds. Un minister ta laga saka sèn for di un stichting. Bo tin ku hasié via di e bestuur. Hasi e proseso korektamente. Atendé ku e strukturanan eksistente. Lei di corporate governance. Un ta nan, ta intelektualnan a bin ku lei di corporate governance yanüari 2010. Nos ta den oposishon. Den oposishon. Awe esnan ku a introdusí e lei ta trapa e lei tur dia. Tur dia di nobo. Shownan wak nos airport. No, e kon aki e berdadnan tin ku wòrdu papiá. Airport ta un olefante blanku. Airport ta un struktura ku a wòrdu kreá, un desishon di un gobièrnu sin vishon ku a tuma un desishon ante e proyekto ta un proyekto ku Kòrsou, pueblo di Kòrsou ta paga e preis karu tur dia di tin ku sufri ku un kos ku nos tin ku paga ante no ta bon traha. Airport no ta bon traha. E no ta bon traha. E tabata un diskushon na aña 2008, e tabata un diskushon na 2009, e tabata un diskushon bou di gobièrnu kaminda nos a pidi pa nan duna kuenta i rason riba e balor real ku e airport aki. Nan di e ta bal 43 miyon dòler. Na unda shonnan? 43 miyon dòler na unda? Na unda? Airport bou di awaseru ta kai, bo kas ta yena ku awa. Bo kas no ta bon traha tòg? Ha? Provan, si bo kas yena ku awa, bo no ta yama e kontratista ku a entregá bo e kas? Na mal òrdu, klaru! E bin drecha bo problema. Pari señora meinta trempan, en bes di ku nan ta limpiando tualèt. En bes ku nan tabata bezig ta buta ròl i papel den e tualètnan, en bes ku nan tabata bezig ta hèndel ku tur lokual nan tin ku limpia, ku ta strukturanan normal, diario di nan tareanan, no, nan ta bezig ta trèchter awa saka for di airport. Pasobra niun hende no por a drenta. Bai niun check-in bali, bai bai check-in. Awa rònt airport su kurva. Seis or di meinta djaweps siman pasá. Nos airport. Nos puerto di entrada di konekshonnan aéreo. Un frakaso total. Slurfnan frusá rònt nan kurpa. Awa ta lèk rònt airport. Ta normal? Un airport shete aña bieu? Ta normal? Sint Maarten ta mesun aña bieu. Wak e airport di Sint Maarten. Aruba ta mas bieu ku esun di Kòrsou. Wak e airport na Aruba. Ehèmpelnan serkano. Nos tin no di bai muchu leu. Shonnan reforma. Mester bini un reforma den nos pais. I esaki nos ta konta ku bo sosten, bo firma. Bo firma pa nos rechasá e sistema aktual ku no ta funshoná. Pasobra un mion Kòrsou ta posibel. Huntu ku bo firma nos lo logra e total di 50.000 firma 31 di desèmber 2013. I esaki pa nos trese kambionan ku di bèrdat ta duna pueblo poder, balor na bo voto. I tur esnan ku ta kritika awe, tur esnan ku ta kritika awe e reforma ta pasobra nan no por bin tira pará mas den politika. Shonnan, tin hendenan ta tira pará den politika tambe. Debutá komo politiko, tussen haakjes, ku e un asiento por ta, anto ku finnan den nan mente di saka probecho personal. Pasobra na final di dia struktura, organisashon, eigenlijk nan no ke dediká muchu tempu na dje. Nan ke yega vap n'e poder di gobièrnu. Pero den un reforma, un partido ku ta saka un asiento ta un pèrdedó. I den un reforma no ta un partido ku ta bai goberná. Ke men ora bo sa tende krítika awe di esnan ku ta kue 4 ku 5% di aseptashon di pueblo, ta esnan ku mañan no lo sinta riba stulnan goberná. Pasobra nan no tin derechi. Nan no ta strukturanan ku a gana derecho pa goberná. Nos ta bai reformá nos sistema. Esun ku ta gana elekshon ta bai tin un ganadó real. Anto un ganadó real ku niun hende den e struktura di lista no por daña un organisashon polítiko. No, un ta salba nan ta salba pais. Destruí nan ta destruí un pais. Se, se esnan ku ta papia den nan orea, kier sa ta sabelo todo nan ta. Nan subi riba un lista, bai ku nan organisashon polítiko un proseso elektoral, anto zòrg pa nan haña voto di pueblo. Mayoria dje hendenan ku ta skonde tras di tur esnan ku awe ta wòrdu malusá pa manipulá e poder di un asiento, ta hendenan ku un por duna kara ku nan ta interesá di manehá poder polítiko. Pasobra si nan tin ku buta nan mes elegibel pa hasi esaki, lo tuma nan demasiado tempu pa konvensé bo vota pa nan. Nan ta preferá di usa e puppetsnan, e marionètnan ku nan por manipulá, ku ta kue un asiento asta for di nan partido, pa despues nan manipulá poder di gobernashon. Anto te fiesta ei nos ta para ku un reforma. Anto dia tin ku manda un gobièrnu kas, abo pueblo, den un mayoria, abo ta disidí, por ehèmpel, den un referèndum revokatorio, ku bo ta manda e gobièrnu kas antisipá, anto bo ta yama un elekshon adelantá. Abo lo disidí esei. Ningun persona, ni ku 80, ni ku 200 voto. Niun. I no lo tin promé ministernan tampoko ku a kue 800 voto i ta goberná bo pais. Esei absolutamente no lo eksistí. Klaro ku no. Ta sinta esun ku abo a skohe. I ku mayoria den un sondeo general ku ta un elekshon a skohe komo esun ku nan ke pa goberná nan pais. Shonnan reforma. Trankilidat den gobernashon. Bo voto ku un balor real. Un sistema efectivo, caminda tin stabilidad di gobernacion y cu manipulacion di asiento ta pasa pa historia. Anto caminda adelanto pa pueblo, paso bo agenda ta bay ta e agenda cu prioridad numero un. Esey ta locual ta conta. Paso awe, calke politico cu indica bo cu ora e gana e ta goberna y cambia bo pais, ta un mentira. Pasobra formando coalicion awe, tur dia tin pleito interno y na final di dia ora abo pueblo kere cu bo agenda ta riba nan mesa ta wordo atende cune pa resolve bo problemanan no, problemanan interno. Hende cu no a pasa screening cu a buta otro hende sinta como minister anto ta schaduw ministernan ta hunga riba otro. Ya, situacionnan ferfelu. T'esey ta nos pais actualmente. Un bochincha total. Bochincha total. Hendenan cu mester a, un lider politico cu mester a muri pa un otro por a bira prome minister. Pasobra analisa bon, ken ta tin probecho cu defunto awe no t'ey mas? Analisá abo den bo seno, den bo kas. Sinta puntra bo mes, Leo, ma e kaso? Polis hasi su trabou, Ministerio Públiko hasi su trabou. Analisá kuerdamente ken a sali benefisiá for di e persona ku ta liderá su organisashon polítiko. Ken a sali benefisiá? Ken ta bezig ta gosa di podernan ku nan a atkerí? Analisá un ratu. I bo ta weta na final di dia por ta ta ken ta tin interes pa sierto hende awe no ta forma parti mas di e arena polítiko. Lamentabel. Pero na final di dia bou di e strukturanan aki kaminda hende, wak, ni na Venezuela no, Chávez a fayesé. Nicolás Maduro no a ku e poder sigui goberná, el a bai elekshon. El a bai elekshon. Nos ta kritiká Venezuela. Nos a kritiká Chávez ku su manera di hasi i goberná. Ni na Venezuela, ku tin wowo di henter mundu ta wak-e, ku e demokrasia di e forma ke ta wòrdu praktiká, Chávez a fayesé, Nicolás Maduro no a pretendé di ku e poder ei sigui goberná. El a bai elekshon. Ora el a bai elekshon ku el a gana, e ora ei el a sinta goberná. Demokrasia. T'esei ta un demokrasia. Pueblo ta buta, pueblo ta kita. Niun asiento hortá un pokita. Pueblo ta buta, pueblo ta kita. Kòrda bon. Kòrd'el e bon. Pueblo ta buta, abo pueblo, abo ta kita. That's it. T'esei ta bai ta un reforma. Reforma kaminda pueblo ta haña poder bèk den su man. Balor di bo voto. Balor real di bo voto. I shonnan, nos ta sigui drenta barionan un schema traha kaba, awe na pasele, un schema traha di tur e bishitanan ku nos ta bai tin den barionan den e próksimo dianan, den e próksimo simannan, wikèntnan, nos lo drenta Suaks, nos lo drenta Boka, nos lo drenta Tera Kòrá, nos lo ta den Stenen Koral, nos lo ta den Groot Kwartier, nos lo ta na Westpunt, nos lo ta na Barber, nos lo ta na Lagun, nos lo ta na Willy Brothers. Sí, asina ei. Nos ta sigui drenta barionan ku afspraknan traha. I si bo tambe ke un afsprak pa nos bini den bo bario kaminda bo ta organisá e grupo di hendenan ku nos ta dirigí palabra na dje, yama 461 0250 e movementu, e tim di reforma kaminda nan lo guia bo i nan lo traha e afsprak pa asina Nos drenta tambe den bo bario, hasi un bishita, Papia ku famianan, papia ku amigunan, bisiñanan, koleganan di trabou i nos interkambiá i yega na e konklushon ku nos mester sostené kambionan ku ta duna pueblo poder bèk, poder real bèk den su voto, ku awe lamentablemente no ta eksistí. I tin un komishon kaba, un komishon hurídiko ku ta bezig ta ampliando ku mas hurista, mas personanan ku ke duna kontribushon, ku ya kaba ta analisando diferente sistemanan di demokrasia ku nos tin den region, diferente dokumentonan ku nos tin di pasado ku ta indiká informashonnan balioso, plannan traha di otro partidonan ku a pretendé di trese sierto kambionan ku awe, si nan ta bon, nos lo usa nan tambe komo base pa finalmente nos bini ku un reforma riba tur lokual awe ta impidí ku nos tin un demokrasia real. I ta p'esei shonnan awe tin tambe reforma Kòrsou punto com. Subi bo tambe. Paso awor bo firma por drenta tambe a trabes di e struktura digital. Digital! Nos ta dal un slòk un ratu. Lovers. Awa lokal. Shonnan, un proseso kaminda abo ta bai duna trankilidat i pas den bo pais. Bo tin ku traha un kuadro nobo pa nos, nos e politikonan, funshoná den un kuadro kontrolá. Awe tin demasiado espasio pa nos traishoná bo voto. Mester eliminá esaki. Tende bon ki mi ta bisa. Ami, un polítiko aktivo, ta bisa bo, kambia e sistema di reglanan di e wega aki pasobra mi por traishoná bo, anto bo no por hasi mi nada. Kambia e sistema. Bo mester keda ku kòntròl riba esnan ku bo ta duna bo voto di konfiansa. I esei ta e úniko manera pa bo haña hende realmente serio ku ta drenta den polítika. Sobrá, awe, wak, yen tiradó di pará. Poko lider, hendenan ku ta kue asiento pretendé ku awor nan ta liderá un frakshon. No ta bèrdat. Lider ta totalmente algu otro. Un hender ku ta liderá i tin hende ta siguié ta algu kompletamente otro. No ta lokual bo tin awe na Kòrsou. I ta p'esei reforma. Reforma. I esei ta lokual nos ta enfokando riba dje e próksimo dianan, simannan, lunanan te ora nos alkansá huntu ku bo apoyo e sosten den su totalidat pa nos akumulá e meta di firma sosteniendo e sistema aktual ku no ta funshoná i e reforma ku tin ku bini pa kambia tur lei ku na un dado momento awe ta buta ku nos demokrasia no ta funshoná di e forma adekuá. I asina kishonnan nos a pasa rondó di e proseso i promé ku nos terminá e programa djawe, un bia mas nos kier a remarká e importansha djawe, e dia promé di òktober, un dia internashonal kaminda nos hende grandinan awe, un dia festivo, ta selebrá pa konsientisá e echo ku na aña diesnuebe nobenta, dieskuater di desèmber, Nashonnan Uní a disidí ku nan ta deklará e dia awe komo Dia di Hende Grandi, kaminda ta fomentá konsientisashon di eshunan ku ta afektá hendenan di edat den kuadro di abuso di hende grandi, pero tambe e tur e malesanan ku na un dado momento hende grandinan ta kuminsá sufri i dunando e atenshon na e enbehesimiento biológiko ku tin rondó di, ya, ora bo yega den e siklo di bida di un edat kaminda obviamente bo ta wòrdu konsiderá. Hende Grandi, International Day of Older Persons. I manera nos a bisa na komienso, na Kòrsou hopi hende dunando atenshon pa esaki, pero en espesial señora Giselle Rosaria Coffie ku Fundashon Nos Grandinan ku aña den aña afó, dia den dia afó ta duna atenshon speshal na nos hendenan grandi, dunando nan di konosé tur dia ku nan ta hende speshal. Un bendishon nos tin ku pidi pa tur e hendenan manera Giselle Rosaria Coffie i tur esnan ku ta laborá den tur kasnan di ansiano ku ta duna e atenshon nesesario na nos hendenan grandi. I awe for di salanan, for di studionan di Prohibí pa Lubidá nos tambe kier a duna nos aporte i rekonosimentu na tur esnan awe ku ta traha den e ramo bunita aki atendiendo ku nos hende grandinan. I tambe obviamente na Kuerpo Polisial di Kòrsou ku awe ta selebrá un aña mas di eksistensia. Shonnan, nos a yega e ora ei na final di nos programa Prohibí pa Lubidá. Djaweps awor sintonisá Radio Mas 99.7 FM, ocho or di anochi, ku e programa Prohibí pa Lubidá ku lo tin tambe un invitado di frakshon di MFK ku lo presentá e programa aki i lo trese temanan al dia. Otro siman reunion públiko djaluna riba presupuesto supletoir di 11 2012 pero tambe eerste supletoir begroting 2013. Un reunion públiko ku lo kuminsá meinta, probablemente lo kaba por ta asta siguiente dia. Temanan ku tin ku wòrdu atendé i ku obviamente Ta e úniko manera ku awe di e gobièrnu aktual nos por tende un tiki kua ta e maneho ku nan ta hibando, kon nan ta gastando sèn di pagadónan di belasting, pasobra programa di goberashon, nada, ketu, no tin programa di goberashon di e gobièrnu aktual. Nan ta gobernando sin un manual, sin rumbo, sin kapasidat i finalmente, obviamente nos ta wetando tur dia e resultadonan. Un gobièrnu inkapas ku no tin kòntròl di e rumbo di ki direkshon nos pais ta bayendo. Pero un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas i nos ta sigui riba nos ruta Reforma. Kòrda bishitá reformakòrsou dòt kòm, bo por vota digital i tambe bo por vota riba gerritschotte dòt kòm. Tin un enkuesta den banda, vota bo tambe dunando sosten na e reforma i firma tambe pa duna sosten finalmente na e reforma kaminda nos lo trese kambionan pa logra un mihó Kòrsou ku ta posibel. Shonnan, danki. Felis anochi.